Lukurokni nangmao chubasu renani sugya sayarokni shamo tongnani smai tangai TIPRA Motha hapango phaimani yagulo bobagrani dagi mumbai TIPRA Mothani sengkaro shal koryawi lukurokno chubai tongo abo haikino cha salobo khwai 26 Asrambari constituency West Sambachora mayung kthei kamini 3 nong ward ni talba romoi paralysis bemar bai Thongaro Kwlaijak tako Phirus Debormano thangai chubasu laika TIPRA Mothani sengkaro Aro thangai manjaka Kwai District Journal Chairman Bishu Deborma, TIPRA Motha Kwai District Working President Trithir Deborma, Block Vice President Subol Singh Deborma, YTF District Secretary Sumol Deborma, Organizing Secretary Utpol Deborma, Block Committee Member Monranjan Deborma, Prasanto Deborma te Kubuni Adong Songbo thangai manjaka. Himalaya latot sungai mah itu Tam jurabat hai jurabat kami pujawa Motha nai jurabat ho dikna angta उसको करना लगा मन उसको करना नहीं चला रहा आनंद पिता है लोग पिता है सारंकाई tamni mane tong thogui norok tamni naharai moike bagi tong salburum rum chino asram bari hambai chungtini chini bubagrani dagiman bisintino chini borong bukhawa ba chini borong ne amchaya khabu samani phaiya te kaisa na chobanani ama ni bisintini chungtini chini borbo chini kaisa takhok borbo kaisa chini bosongni borok tin chakra borok chugya jarawa borok ni jarawa chung logiri nani borok we ragui tongnani ama ken chung ragui manai chin dofa sisai manai hamya chaina hite chung kati oi manai ama ken chung kaisa na chubalai malai nei abon chin na harmo gabon bisintini chin bubagrani saman tongo kaisa chugya jarawa chubadi te o chubaman bisintini chini thancha phainai kaisa na chung maya nakhai chini thani halok te seder nai chini halok te ka hamung nai ke tini chung bona phaina phai belai khali sujo sori roscha mai thanjaka bini sori chayane bangai ge chung tabuk chini edisi hapangni bai je apollo taya pungjak o jaga chung bona bini kaham treatment ni bangai chung chai tongnai tini phaikana phaike bin nogro bo hamjaya bo tabo sung masing jaro kechangi belai kosto kai tongjo chung noi maka phai ge bin nogro pai manjaya ko chung nogro pal baksa kai chung jatan pal kai khale bin nogro no pai dinani chung wan sulaikha ge bono salja sanai bisingo chini je kharangbar hospital ro hore bono treatment khainani ge bin chare ro bo khorokbri tongjawo haipam bong no kai kaisa se ge abo no ge khane belai no khawa kosto nango ge haipam tam khainai chung buskani salago ma haikene chung nai lainai chini te kaisa na chung haike chubai man chini thinang belai kaisa bungi tung chung haikene nogoi mano param se rogo chung kubangma government state government jatre pot change sungai tungo haipan chung abai sepme chini chugya bororo dan mungai chung abai bororo ne mungai chung tini khok khengnani abai bororo ne logi dinani mungai chung tini joto palma sakai busalaiya ambai neng tam sanai di tini oro chini sar chung no hamjagui je neng je bemarung dong kobangma sal sakang heda ngai neng tam sanai bong bagai do bobagrani ko dolong phai ham baing thong ang kosto bong sukha ang ko kudulum maya kustamaya borogan bagai kha khai phaja ga ang apan bagai bong nom bahut dhanyabad ngai dabu nini che nukungo family busuk tong nin cherai khanai ba nini hikto tong heda sagare do total nin nukungo borok busuk bang khor busuk an nukungo 6 jona 6 jona tong na hambai Nero tam doctor thane Phirus nung dabu tam saklainai chini government ba edisi hapangno ba state hapangno engkai chini TIPRA saluk ko tam saklainai nini sakse ani bisingte dos saban mo sak hamnani mo ngjawo porokano doctor ok nangai phunuga chikisa ro kaya kon hamre makai ambong tebo hambai dhanyabad